A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux nyungc-nyungc sic cuotv daaih se weic zorc mbuo, bun mbuo duqv longx nyei jauv orqc. Dangh mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac oc. Ih hnoi mbuo beiv ndau waac, mbuo gorngv haux. Maaih deix mienh gorngv, m'dauh mienh aah, haux hopv diuv fai hengx hopv diuv, hengx nzaeng jaax fai haux, se bun cing gorngv oix haic, za'gengh oix fai kungx zoux nyungc sic. Hnangv mbuo gorngv dauh naaic haux nziaauc fai dauh naaic haux diuv fai nor, ninh mbuo mv baac gorngv haux se dongh mv joux waac oc. Gorngv taux se oix fai zanc-zanc zoux nyei sic, ninh mbuo gorngv haux mv joux waac. Dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo daaih maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv, maiv gorngv yiem faatv fai yiem gorx. Maaih ziangh hoc zuqc lorz doic, maiv dungx guangc wangc. Maaih jorm maaih namx zuqc laanh tengx laanh. Caux mbuo yaac zuqc njaaux Iu-Fun, njaaux ninh mbuo gorngv mbuo nyei Mienh waac. Nzoih mangc gaax ih zanc hnoi mbuo nyei Iu-Fun, maaih deix zungv maiv haih gorngv Mienh waac. Oix zuqc njaaux ninh mbuo, maiv dungx bun la'kuqv, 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 la'kuqv mbuo Mienh waac. Maaih haaix nyungc yaac zuqc tengx doic, weic mbuo lomh nzoih yietc zungv Iu-Mienh. Buangh zuqc yaac zuqc lorz zien, maiv dungx mangc faix. Maiv gorngv hlo fai yaac zeiz Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv, maiv gorngv yiem faatv fai yiem gorx. Maaih ziangh hoc zuqc lorz doic, maiv dungx guangc wangc. Maaih jorm maaih namx zuqc laanh tengx laanh. Caux mbuo yaac zuqc njaaux Iu-Fun, njaaux ninh mbuo gorngv mbuo nyei Mienh waac. Nzoih mangc gaax ih zanc hnoi mbuo nyei Iu-Fun, maaih deix zungv maiv haih gorngv Mienh waac. Muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux nyungc-nyungc sic se weic zorc bun mbuo duqv longx nyei jauv oc. Mbuo gorngv taux mbuo mienh se gorngv mbuo buangh zuqc mv benx nyei sic fai buangh zuqc waac kouv nyei sic zoux bun mbuo haiz nzauh, zoux bun mbuo hnamv camv. Hnangv nor nor, Ging-Sou mbuox sienx ninh nyei mienh gorngv, mv gunv meih mbuo nyei maengc buangh nyei haaix nyungc sic yaac baac, yietc zungv naaic yie bun weic meih mbuo duqv longx. Se yiem maanc sic, dongh haaix deix maanc sic, se dongh wuov mbuo buangh nyei wuov deix yietc zungv nyei sic, se maanc sic bun cing gorngv camv nyei yietc zungv dongh meih buangh nyei naaic yietc zungv bun daaih se mv zeiz hoic meih, mv baac bun daaih se weic zorc meih, weic bun meih jiex liuz naaiv deix waaic nyei sic, bun meih jiex liuz im mv deix mueiz, meih ziouc haih duqv longx, meih ziouc haih duqv gaam nyei mueiz. Mv baac ziex nzunc mbuo ganh haiv jangx, mbuo funx daaih naaiv se mv benx nyei sic. Gengh zien nor mbuo oix zuqc funx benx longx nyei sic. Mv gunv mbuo buangh nyei, mbuo oix nyei caux mbuo mv oix nyei, mv gunv waaic nyei sic, mbuo mv hiuv duqv nyei sic, weic zuqc mbuo yaac mv hiuv duqv nqa'haav hingv mbuo oix zuqc buangh haaix nyungc. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo nqemh mv deix mv benx nyei sic. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux mbuo mienh lengc jeiv nyei fu'jueiv wuov deix wuov, maiv oix ga'naaiv-im zeiz nyei saah? Weic zuqc ga'naaiv-im se haiz aqc duqv naqv, aqc duqv nyanc mv njiec. Mv baac domh mienh hiuv nyei gorngv ga'naaiv-im naaic mbuo nyanc liuz, hopv liuz fai ninh im nyei wuov diuc mueiz jiex liuz nor, nqa'haav ninh haih maaih gaam nyei mueiz. Ziex nyungc biouv hnangv nor zeiz nyei saah? Maaih deix biouv mbuo nyanc nyei ziangh hoc ninh sui nyei, im nyei, sopv nyei, mv baac se gorngv meih naqv liuz, aav dangh meih nyei nzuih baengc gaam, meih hopv wuom yaac gaam nzengc, nyanc hnaangx yaac kuv nzengc. Maaih nyungc biouv, yaac maaih lai, camv nyungc lai dongh mbuo nyanc nyei ziangh hoc haiz ninh sui, haiz ninh im nyei, mv baac da'faanh mbuo nyanc jiex liuz aav dangh gaam nyei mueiz ninh manc-manc cuotv daaih. Hnangv naaiv nor bun cing gorngv mbuo mienh se oix zuqc jiex, ndongc haaix yaac zuqc jiex mv nyungc jauv. Mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, mbuo haaix jangx beiv haaix jangx mbuo nyanc mv deix ga'naaiv-im nor, mbuo mv oix, mbuo mv oix hopv, mbuo mv oix nyanc. Mv baac mbuo hopv liuz, mbuo nyanc liuz nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv aengx maaih ganh nyungc mueiz dongh waac longx nyei, kuv nyei gan jienv mbuo daaih. Naaiv se mbuo maiv oix nyei jauv. Mienh muoz-doic, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv. Meih mbuo jangx duqv nyei fai? Naaiv se Ging-Sou gorngv nyei waac. Hnangv naaic nor mbuo buangh nyei se bun mbuo maaih hoz nqaang, maaih lamh hnamv, weic bun mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv. Naaiv se ninh gorngv nyei waac. Ninh yaac mv nduov mbuo fai la'guaih gorngv. Mienh muoz-doic, se gorngv meih buangh nyei ziangh hoc jangx jienv, mbuo zuqc mangc taux nqa'haav aengx maaih haaix nyungc. Hnangv jangx beiv hnangv ih zanc lungh maiv maengh maiv hmuangx nyei, liemh zeih borngz lungh nziaaux, liemh zeih lungh hmuangx, liemh zeih borngz mbu'lingc, borngz mba'ong. Meih hnamv daaih naaiv se yietc liuz hnangv nor fai? Mbuo buangh nyei ziangh hoc mbuo buatc mba'lingc njapc nyei ziangh hoc, mbuo haiz mba'ong mbui nyei ziangh hoc, mbuo buatc maaih domh nziaaux daaih nyei ziangh hoc, mbuo buatc maaih domh mbiungc taux nyei ziangh hoc, mbuo zungv hiuv duqv gorngv dongh mv deix domh mbiungc nziaaux jiex liuz nor, lungh ziouc nzang, ninh ziouc njang daaih, ninh ziouc ganh nyungc nzengc, lungh ndiev nyiemz nzengc, nyungc-nyungc dongh wuov benx ga'naaiv-nqaai ga'naaiv-waaic ninh buonc jiex nzengc mi'aqv. Aengx zengc njiec dongh wuov wuonv nyei, jienv nyei, hniev nyei ga'naaiv corc se yiem jienv. Mbuo aengx fioux dangh liuz mbuo aengx yiem duqv nyei. Dongh naaiv mbuo mienh nyei maengc buangh sic nyei ziangh hoc, se beiv hnangv jangx lungh muonz zanc ndaamv muonz ndaamv seix nyei ziangh hoc, ndongc naaic nyei hmuangx, hmuangx gauh jieqv gauh siangx hnangv jangx haih nanv duqv zuqc nyei wuov nyungc wuov. Dongh naaiv norm ziangh hoc dongh mbuo haih gengh taux ndoqv taux dorngx nyei ziangh hoc, kouv jiex nyei ziangh hoc, dongh mbuo mouz laanh mienh zungv maiv oix buangh nyei ziangh hoc mbuo zuqc buangh. Dongh naaiv se hnangv jangx beiv hnangv im nyei ga'naaiv, dongh mbuo haiz maiv oix naqv, maiv oix nyanc, mv baac mbuo oix zuqc naqv, oix zuqc nyanc weic zorc mbuo wuov nyungc wuov. Hnangv mbuo mba'hnoi yaac gorngv jiex nyei, se gorngv mbuo nyanc ndie, ndie naaic mv maaih kuv nyei ndie. Maaih deix fu'jueiv mbuo heuc ninh mbuo nyanc nyungc lai weic zuqc nyungc lai tengx mbuo henv. Ninh mbuo gorngv tengx henv mv baac ninh mv kuv, maiv oix nyanc. Maaih deix mbuo heuc ninh mbuo nyanc ndie, ninh mbuo gorngv nqemh maiv kuv. Domh mienh yaac gorngv mbuox mbuo, ndie mv zeiz dorngh ninh daaih mv haih kuv, mv baac mbuo oix zuqc nyanc nyei, mv nyanc maiv haih longx. Hnangv nor, mbuo mienh nyei maengc se hnangv nor. Mbuo oix zuqc buangh ziex nyungc nyei. Mbuo nyei maengc naaic beiv se gorngv beiv hnangv yietc diuh ndiangx nor. Se gorngv m'zung ndiangx ninh zuangx jienv longx nyei ndau, zuangx jienv ndau wuov nzueic nyei dorngx, nduoh doic mv maaih nziaaux daaih, nduoh doic mv maaih mbiungc daaih, mv maaih jiex yietc nyungc daaih nor, m'zungh ndiangx mbuo hnamv daaih ninh za'gengh wuonv nyei fai? Ninh za'gengh zuangx duqv jienv nyei fai? Se gorngv ninh mv buangh jiex nziaaux, ninh liemh zeih buangh nziaaux ziouc liemh zeih haih buonc ninh nauv, buonc ninh king nyei. Mv baac se gorngv yiem faix ninh nzunc buangh deix, nzunc buangh deix, zanc-zanc maaih nziaaux buonc mingh, aav dangh maaih nziaaux buonc daaih, aav dangh zatv mingh mv bung, aav dangh zatv daaih mv bung, zoux bun ninh nyei nzungh ziouc oix zuqc njiec nzungh taux ga'ndiev ndoqv mingh, nyau jienv ga'ndiev, nanv jienv ga'ndiev liuz, oix zuqc sorqv jienv wuom, sorqv jienv ga'ndiev nyei la'beiv, ga'ndiev nyei ndau, zoux bun ninh nyei nzungh jienv nyei, zietc nyei, zoux bun ninh nyei maengc ziang naaic haaix jangx gunv zoux gunv wuonv, gunv zoux gunv wuonv liuz nor, nziaaux ninh daaih haaix zanc yaac daaih nyei, mv dingh mv baac mv zungh ndiangx ninh maiv zuqc laaix nziaaux king. Weic zuqc ninh haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv deix nor souv, hnangv deix nor nyau jienv se daaih bun mbuo haih hnangv nor jienv nyei. Dongh naaiv nyungc gauh henv ndau waac, mbuo zuangx daaih nyei ndiangx fai mbuo zuangx daaih nyei biangh fai mbuo zuangx daaih nyei yaang, se gorngv mbuo zorqv tongv mingh nqopv jienv, mv bun nyutc pui, mv bun mbiungc liemh, mv bun nziaaux buonc, mv bun yietc nyungc daaih kuatv zuqc ninh. Dongh naaiv nyungc ndiangx se meih mbuo seix mangc gaax, mbuo haaix zanc mingh zorqv nqoi tongv, ziouc buatc ninh ngoi yangh nyei, ndiomh mau nyei, ninh ganh zungv maiv haih souv mv zaqc. Ninh ganh zungv sengx ninh ganh nyei sin mv dongz aqv. Dongh naaiv nyungc ndiangx se nduoh doic mv buangh zuqc ga'nyiec nyei ga'naaiv, gengh borqc zuqc ninh, ninh se daaih maiv henv. Mbuo mienh nyei maengc mv baac hnangv nor. Se gorngv mbuo buangh nyei sic naaic, mbuo buangh liuz yietc kang, mbuo ziouc aengx duqv yietc kang nyei hlo daaih. Mbuo buangh liuz yietc kang aengx duqv yietc kang nyei hlo daaih. Nzunc nzunc se gorngv meih mbuo buangh sic jangx jienv oc. Meih buangh liuz mv kang, meih oix zuqc mangc gaax dongh naaiv kang sic njaaux zuqc haaix nyungc mbuo. Dongh naaiv kang sic zoux bun mbuo aengx gauh maaih cong-mengh, gauh haih hnamv, gauh hiuv duqv tong se haaix nyungc jauv. Ndongc haaix yaac maaih nyungc nyei. Camv-camv zoqc zoqc ndongc haaix yaac maaih. Se gorngv mbuo samx mangc mbuo ziouc buatc oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Jangx yie mbuo lomh nzoih daaih zoux Ziouv nyei gong. Maaih kuonx kouv mbuo zuqc diev, oix zuqc kuinx Ziouv nyei. Dongh yie fingx zunv kuv fienx bun mienh duqv hiuv. Maaih ziex nyungc mienh corc maiv hiuv, mv baac maaih mingh zunv Ziouv kuv fienx. Ziouv za'gengh hnamv mbuo dauh dauh, bun ninh nyei njang ziux jienv mbuo. Mbuo cingx oix zuqc zoux Ziouv nyei gong, tov dauh dauh. Mbuo gengh oix zuqc jorm hnyouv. Jorm hnyouv, ziex zungv jiu-baang lomh nzoih jorm hnyouv. Zuqc dongh ei mingh mbuo mienh cingx daaih bun mienh hiuv duqv zien leiz. Ziouv za'gengh hnamv mbuo dauh dauh, bun ninh nyei njang ziux jienv mbuo. Mbuo cingx oix zuqc zoux Ziouv nyei gong, tov dauh dauh. Mbuo gengh oix zuqc jorm hnyouv. Jorm hnyouv, ziex daaih mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux cuotv daaih nyei sic se weic zorc mbuo nyei maengc oc. Gorngv taux naaiv nor, yie jangx taux maaih diuh gouv ninh mbuo gorngv taux maaih norm laangz, maaih dauh butv-zoih mienh, fai maaih dauh butv-zoih ong, fai mbuo funx benx mienh buonc yaac duqv nyei oc, se butv-zoih nyei, mengh dauh longx nyei, zinh nyaanh za'gengh hoz nyei, jaa-dingh jaa-ndiev wuonv nyei. Liuz ninh maaih nyaanh maaiz maaz bun ninh nyei dorn geh. Ninh nyei dorn se haaix zanc yaac geh jienv maaz saeqv saeqv nyei, mingh naaiv mingh wuov nyei saau nziaauc. Mv baac maaih norm hnoi ninh nyei dorn ndortv maaz, ziouc wuotv zuqc ninh nyei zaux nauv mingh. Ninh nyei domh mienh hnangv deix nor zoux. Ninh domh mienh buatc gorngv naaiv ninh nyei dorn ndorpc zaux nauv mi'aqv, naaiv za'gengh se mv benx nyei sic, naaiv za'gengh ndongc naaiv nyei. Mv nzunc nor mbuo ziouc haih ngopv, mbuo ziouc haih guaix, mbuo yaac nzauh. Mbuo ganh hnamv camv maiv weic haaix diuc oix zuqc hnangv nor buangh, zoux haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc zorqv zaux wuotv nauv mingh. Naaiv se weic haaix diuc mbuo nyei maengc ndongc naaiv mv benx. Naaiv se mbuo hnamv nyei jauv. Mv baac mienh muoz-doic, ninh nyei dorn ndorpc zaux nauv liuz, nqa'haav mv lauh guoqv zaangc maaih mborqv jaax nyei ziangh hoc, jorm nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc zorqv yietc zungv nyei m'jangc dorn, dongh benx mienh lunx mienh, mv zeiz fu'jueiv yaac mv zeiz mienh gox mienh, henv nyei dengh dengh henv wuov deix m'jangc dorn, yietc zungv zorqv dorh mingh zoux baeng nzengc. Dongh ninh mbuo zorqv yietc norm laangz nyei m'jangc dorn dorh mingh zoux baeng nyei ziangh hoc, mbuo hnamv daaih hnangv deix nor, mv dauh dorn, mv dauh butv-zoih mienh nyei dorn zaux nauv mingh, mv haih dorh mingh zoux baeng, mv haih caux jienv wuov deix yietc norm laangz nyei m'jangc dorn mingh zoux baeng. Ninh ganh oix zuqc yiem biauv. Guoqv zaangc mborqv jaax nyei ziangh hoc, za'gengh gamh nziex haic nyei, za'gengh cuotv domh sic daaih. Ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc, ziangh laangz nyei m'jangc dorn, dongh mingh zoux baeng mingh mborqv jaax wuov deix mienh yietc zungv daic nzengc mi'aqv. Mv nzunc naaiv norm laangz mv maaih deix houh saeng-dorn, yaac mv maaih deix m'jangc dorn dongh wuov henv jiex nyei jun-zeiv m'jangc dorn. Zengc haaix dauh mv nzunc? Kungx zengc naaiv dauh butv-zoih mienh nyei naaiv dauh dorn, dongh zaux nauv ninh mbuo maiv dorh mingh zoux baeng wuov dauh. Dongh naaiv dauh dorn corc se maaih maengc ziangh jienv nyei, weic zuqc ninh nyei zaux mun liuz mienh maiv dorh ninh mingh. Mbuo buatc nyei fai? Nyungc baav sic mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv zaux nauv hnangv, mv baac mv zuqc guangc maengc caux jienv, se gorngv zaux mv nauv mv baac mingh guangc maengc, mbuo hnamv daaih haaix nyungc gauh longx? Mbuo mangc mv buatc nqa'haav hingv nyei sic, mv baac Tin-Hungh mangc duqv buatc nqa'haav hingv nyei sic. Hnangv naaic nor, ih zanc meih buangh nyei sic meih maiv dungx gaengh huaang jienv guaix, meih mv dungx gaengh huaang jienv ngopv, meih yaac mv dungx gaengh huaang jienv gorngv naaiv gorngv wuov, nzauh jiex ndaangc. Mbuo nzauh daaih hoic jienv mbuo ganh nyei hnyouv, hoic jienv mbuo ganh nyei sin. Liuz nor, ninh aengx jaa hnyouv jienv mingh hnangv, ninh mv haih heng jienv mingh oc. Hnangv nor nor, meih se buangh nyei haaix nyungc meih haih im duqv ndongc haaix? Ging-Sou yaac gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Yiem maanc sic duqv longx, mv zeiz gorngv yiem yietc nyungc sic fai biaa nyungc sic fai 10 nyungc sic fai 100 nyungc sic. Meih maaih haaix nyungc sic yaac baac, dongh waac gorngv yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh nyei ziangh hoc mbuo yaac mv maaih haaix nyungc cih cuotv gorngv mv zuqc laengz zingh. Hnangv naaic Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx nyei ziangh hoc ninh yaac mv cih cuotv yietc nyungc. Ninh bun mbuo yiem maanc sic duqv longx. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Se gorngv aengx oix gorngv mengh baeqc nor, mienh muoz-doic, Tin-Hungh ninh oix bun mbuo buangh zuqc haaix nyungc dongh waac hoic zuqc mbuo nyei maengc liuz zoux bun mbuo ziang naaic doz mingh fai zoux bun mbuo gangh fai zoux bun mbuo maiv haih hlo. Ziouv bun mbuo buangh nyei se oix bun mbuo hlo jienv mingh. Mbuo mv hiuv duqv oix hnangv daaih nor beiv nor, se gorngv mbuo beiv, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, meih maaih hnyouv oix hoic mbuo ganh nyei fu'jueiv nyei fai? Oix zoux doqc ninh mbuo nyei fai? Mbuo mborqv ninh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo hemx ninh mbuo nyei ziangh hoc weic oix njaaux ninh mbuo guai, njaaux ninh mbuo ziangh horngh, njaaux ninh mbuo jienh zoux gong, njaaux ninh mbuo maaih noic diev, njaaux ninh mbuo haih caux mienh camv yiem, haih horh normh nyei yiem hnangv. Mbuo mv zeiz oix hoic fu'jueiv nzengc nyei saah? Maaih haaix dauh gorngv, nqemh fu'jueiv mv muangx waac qiex jiez haic, yie za'gengh haiz noic mv duqv, noic mv duqv ga'qiex cuotv, noic mv duqv ninh muangx waac. Hnangv nor nor mbuo zuqc hnangv daaih zoux. Nzorng haic mbuo ganh nyei fu'jueiv liuz mbuo ganh buov wuom-jorm daaih pietv mbuo ganh nyei fu'jueiv fai? Meih haih hnangv naaic zoux nyei? Mv maaih haaix dauh domh mienh haih hnangv nor zoux nyei saah? Fai ninh za'gengh ndongc naaic nyei mv muangx waac, yie za'gengh zuqc buov hlieqv daaih naaiv dangh ninh, bun ninh njuqc ndopv nzengc mingh. Maaih domh mienh hnangv nor zoux nyei fai? Fai ninh gengh mv muangx waac norm hoz haic, yie za'gengh oix zuqc baeng nzuqc daaih nzopv ninh fai pai ninh normh guangc mingh. Ziex nzunc fu'jueiv norm hoz mbuo haih gorngv, aa diuh gaatv meih naaic normh guangc mingh, mv baac mbuo mv haih zoux nzengc nyei saah? Mbuo gorngv haeqv hnangv, mbuo maiv zoux, weic zuqc mbuo fu'jueiv mbuo maiv oix zoux bun ninh mun, fai maiv oix zoux bun ninh jiex jaax mingh wuov nyungc wuov. Mbuo se haih longc biaav-bin fitv deix ninh, mborqv deix ninh, gorngv-njaaux deix ninh, njaaux bun ninh muangx waac, njaaux bun ninh ziangh horngh. Mbuo mborqv liuz, mbuo hemx liuz, mbuo ganh hnyouv mun, mbuo ganh korv-lienh, mbuo ganh oix zuqc piun, mbuo ganh oix zuqc tengx ninh nzaatv ndie, mbuo ganh zuqc hlorpv jienv ninh nduov, zeiz nyei fai? Naaiv se domh mienh nyei hnyouv. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nqoi nzuih bun mbuo buangh naaiv se maiv zeiz hoic mbuo nyei maengc. Ziouv mv baac mborqv njaaux mbuo hnangv domh mienh mborqv njaaux fu'jueiv nor. Ging-Sou ninh mengh mengh nyei oc, ninh gorngv taux Ziouv se oix mborqv njaaux mbuo liuz bun mbuo mv dungx zoux hnyouv ngaengc, mv dungx zoux hnyouv namx. Ninh gorngv, Yie nyei dorn aah, Ziouv mborqv njaaux nyei ziangh hoc oix zuqc muangx longx. Ninh gorngv-njaaux nyei ziangh hoc maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh. Ninh zipv haaix dauh zoux dorn, ninh yaac longc biaav fitv. Meih mbuo zuqc diev kouv nyei ziangh hoc oc, mbuo weic zuqc mbuo zuqc mborqv njaaux. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih haaix jangx aengx haih muangx waac, hoqc linc muangx waac. Mv baac dongh wuov mbuo zuqc mborqv nyei ziangh hoc se im nyei, kouv nyei, mun nyei, mbuo maiv oix diev, mbuo maiv oix jiex naaiv norm ziangh hoc. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo nyei cien die se mborqv njaaux mbuo se ziux ninh buatc horpc zuqc njaaux nyei, yaac weic dangv jienv, baav jienv, mv bun mbuo zoux dongh maiv horpc zuqc nyei jauv. Hnangv naaic nor, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se weic bun mbuo duqv longx yaac bun mbuo hnangv ninh nor cing-nzengc. Mbuo oix zuqc mborqv njaaux wuov zanc maiv maaih haaix dauh njien-youh, zungv haiz nzauh nyei. Mv baac zuqc mborqv njaaux liuz, hoqc hiuv nyei mienh nqa'haav ziouc zoux duqv horpc yaac maaih baengh orn. Mienh muoz-doic, Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh maaih fu'jueiv, haaix dauh benx cien die, haaix dauh benx cien dorn, wuov dauh oix zuqc ninh nyei die mborqv njaaux ninh. Naaiv se mv zeiz mborqv doqc, mv zeiz zoux doqc, mv zeiz hoic fu'jueiv, mv zeiz mangc ziangx yietc nzuqc yietc cang nyei njiec. Mv baac mbuo mborqv ninh, njaaux ninh weic bun ninh haih ziangh horngh, weic bun ninh hiuv duqv gorngv naaiv se dorngc nyei, naaiv maiv horpc, naaiv mienh mv a'hneiv, naaiv se maiv horpc zuqc zoux nyei jauv, maiv horpc zuqc gorngv nyei waac. Njaaux fu'jueiv weic bun fu'jueiv haih caux laangz zaangc mienh yiem. Njaaux fu'jueiv weic bun fu'jueiv haih caux hmuangv doic yiem. Njaaux fu'jueiv weic bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv naaiv se horpc, naaiv se dorngc nyei. Mv maaih haaix dauh guatc doqc zoux doqc mbuo ganh nyei fu'jueiv. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo mborqv njaaux nyei ziangh hoc mbuo ganh hnyouv mun gaux aqv. Ga'nyiec nyei mienh mv zuqc daaih kuatv mbuo nyei. Ga'nyiec nyei mienh mv taux daaih mborqv mbuo nyei fu'jueiv. Ninh gorngv joux waac mbui deix, ninh gorngv joux waac seix deix, mbuo zungv hnyouv mun gaux aqv, zeiz nyei saah? Mv baac mbuo zoux domh mienh nyei mienh maaih ziangh hoc mbuo ganh oix zuqc gorngv, mbuo ganh oix zuqc hemx, mbuo ganh oix zuqc njaaux, mbuo ganh oix zuqc wuotv, mbuo ganh oix zuqc nduov. Maaih ziangh hoc mbuo ganh fitv ninh mbuo mun mingh, mbuo ganh oix zuqc aengx tengx ninh mbuo nzaaux ninh mbuo nyei naanx, tengx ninh mbuo an ndie, tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo mun nyei dorngx. Mbuo mborqv liuz, fu'jueiv nyei wuom-mueic liouc cuotv ga'nyiec, domh mienh nyei wuom-mueic liouc yiem gu'nyuoz hnyouv. Naaiv se domh mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei hnyouv aengx gauh longx jiex dangh mbuo zoux diex nyei mienh, zoux maac nyei mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih ziex nyungc piatv, mbuo maaih ziex nyungc dongh waac maiv dunh yunh. Mv baac Tin-Hungh nyei se aengx gauh longx mbuo nyei, ninh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo nyei wuov diuc hnyouv aengx gauh camv mbuo zoux diex zoux maac nyei mienh. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv naaiv. Tov Ziouv yaac fih hnangv nyei ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Cen o aac, cen aac, laengz zingh weic Tin-Hungh aac, ceix singx qiex oc, bun biuv zeiv miuc-daanh duqv cangx oc gaux. Tin-Hungh weic jiex zeiv aac, maanc muotc Ziouv oc, zorqv lorz zeiv tin lorz dorngx, zaangc weic oc mbaih. Cen o aac, cen aac, laengz zingh weic zuangx cien aac, tengx maaih pien oc, sic lorz ndie gaax pien oc, duqv njiec oc, Zornc zinh weic yaac ziouc maiv maaih wangc oix Tin-Hungh ceix fuqv maiv duqv baengh oc nor. Cen oc, cen aac, laengz zingh weic Tin-Hungh aac, ceix singx qiex oix bun biuv zeiv miuc-daanh duqv caangh oc gaax. Tin-Hungh weic jiex zeiv aac, maanc muotc ziouc oix zorqv lorz zeiv tin lorz dorngx zaangc weic oc mbaaix. Cen oc, cen aac, laengz zingh weic zuangx cien aac, tengx maaih pien oix sic lorz ndie gaax pien oix duqv njiec oc yoc. Zornc zinh weic yaac ziouc maiv maaih wangc oix Tin-Hungh ceix fuqv maiv duqv baengh oc nor. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youc Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.